Erbyn canol y 18fed ganrif, roedd y Normaniaid wedi rheoli Lloegr a rhannau o Gymru ers bron i 100 mlynedd, fod sawl tywysog Cymreig wedi llwyddo i adennill eu tiroedd am gyfnodau. Roedd cipio Castell Llan Steffan ger Caerfyrddin gan y Cymru yn 1146 yn rhan o'r rhyfela parhaus yma. Roedd un person nodedig iawn yng nghanol brwydr Llan Steffan, bachgen tua 40 oed. Ei enw oedd Rhys ap Gruffydd, yn ddiweddarach yr Arglwydd Rhys. Roedd o'n un o arweinwyr pwysicaf Cymru'r Oesoedd Canol, yr unig dywysog i gael ei benodi'n ddirprwy i frenin Lloegr yng Nghymru. Collodd Rhys i rieni pan oedd o'n ifanc iawn. Fe gafodd ei fam Gwenllian ei lladd gan y Normaniaid yma yng Nghydweli pan oedd o'n 4 oed, ac mi fuodd ei dad farw y flwyddyn ganlynol. Lladdwyd ei daid Rhys ap Tewdwr 20 mlynedd cyn geni Rhys a chwalwyd teyrnas Deheubarth. Ond roedd tad Rhys yn ei dro yn benderfynol o ennill Deheubarth yn ôl. Ond y meibion gafodd y dasg o fynd ar maen i'r wal, a'r fengaf ohonyn nhw, Rhys, oedd y mwyaf llwyddiannus. Y fo oedd yn bennaf gyfrifol am herio'r Normaniaid ac ail-greu teyrnas Gymreig yn y de-orllewin. Roedd ei gamp yn un ryfeddol. Yn 1171, chwarter canrif ar ôl iddo gipio Castell Llan Steffan, roedd y brenin Harri'r Ail wedi cadarnhau hawl yr Arglwydd Rhys i reoli rhannau helaeth o dde Cymru, teyrnas Deheubarth. Sut felly y llwyddodd Rhys i ailafal mewn tiriogaeth fy'n gyfan gwbl dan reolaeth y Normaniaid ers bron i 20 mlynedd? Cydweithrediad. Cydweithrediad rhwng teyrnasoedd Gwynedd a Deheubarth, ac yn fwy na dim, cydweithrediad rhwng Rhys a'i frodyr. Eto i gyd, 2 ewythr i Rhys, sef Owain Gwynedd a Chadwaladr goncrodd Geredigion i ddechrau. Roedd gyrfaoedd Rhys ac Owain Gwynedd yn cydredeg am gyfnod, gyda Rhys dros 20 mlynedd yn iau nag Owain. Ond ymhen ychydig flynyddoedd, roedd brodyr yr Arglwydd Rhys, sef Anarawd, Cadell a Maredydd, wedi cipio'r rhan fwyaf o Geredigion yn ôl. Erbyn canol y 18fed ganrif fodd bynnag, roedd brodyr Rhys i gyd wedi marw neu wedi eu hanafu'n ddifrifol, felly roedd dyfodol llinach Deheubarth yn dibynnu'n gyfan gwbl ar arweiniad Rhys. Un o'r pethau pwysica am Rhys yw'r ffaith ei fod wedi sicrhau parhad traddodiad gwleidyddol Cymreig yn y de a'r de-orllewin yn arbennig. Oni bai am ei lwyddiant ynghyd â'i frodyr i ddechrau yn gwrthsefyll yr Engol Normaniaid, ennill tiroedd yn ôl ac ail-greu teyrnas eitha eang yn y de-orllewin, sef Deheubarth. Mae'n bosib bydde dylanwad yr Engol Normaniaid wedi bod dipyn yn gryfach yn y rhan yna o Gymru. Ond os oedd Rhys yn benderfynol o adennill teyrnas Deheubarth, roedd brenin Lloegr, Harri'r Ail, yr un mor benderfynol o ail-greu'r grym oedd gan ei daid, Harri'r Cyntaf. Roedd Rhys felly yn wynebu her fawr os oedd am ehangu diriogaeth a'i ddylanwad. Roedd Harri'r Ail wedi dangos i benderfyniad o dorri crib Tywysogion yn ei ymgyrch yn erbyn ewyrth Rhys, Owain Gwynedd, ym 1507. Ac y flwyddyn wedyn, fe drodd Harri sylw at Rhys yn Deheubarth. Roedd Harri'r Ail eisiau troi'r cloc yn ôl fel petai amser i dy ci Harri'r Cyntaf ac adfer yr arglwyddi yma yn arbennig yng Ngheredigion ac yng Nghantref Bychan o gwmpas Llanymddyfri. Ond os oedd Harri'r Ail yn benderfynol o roi Rhys yn ei le,
doedd Rhys ddim am dderbyn y sefyllfa'n dawel. Ar ôl ymosod ar gastell Llanymddyfri ddwywaith, cafodd Rhys ei ddal ym Mhencader a'i lusgo'n garcharor i Loegr. Yno, bu'n rhaid i Rhys, ei ewythr Owain Gwynedd a Malcolm y Pedwerydd, brenin yr Alban, dalu gwrogaeth i Harry. Roedd y berthynas rhwng Coron Lloegr a'r Tywysogion Cymreig yn gweithredu ar y lefel feudal. Hynny yw, cyfundrefn sut yr oedd uwch arglwyddiaeth Brenin Lloegr yn cael ei gydnabod gan yr arglwyddi Cymreig mewn seremoni arbennig, mewn llw arbennig. Dyna ar yr un lefel yn union a oedd Brenin Lloegr yn ymwneud a dynion mawr Lloegr ei hun, aristocracy. Felly roedd y brenin yn edrych ar y Tywysogion Cymreig yn yr un modd. A roedd Harry'n gobeithio y bydde hynny'n atgyfnerthu i awdurdod drostyn nhw ac yn creu heddwch mwy parhaol. Wel, os felly, fe gafodd Harry siomi yn achos Rhys yn arbennig, yn fuan ar ôl iddo fe ddychwelyd i Gymru, fe ddechreuodd Rhys symud yn erbyn tiroedd y merswyr a'r goron, ac yn 1164 mae'n dechrau ar ymgyrch fawr. Ac yn sgil yr ymgyrch yma, mi gymrodd Rhys fantais ar y sefyllfa pan fethodd ymdrechion Harry yn erbyn Owain Gwynedd yn stormydd enbyd mynyddodd y Berwyn. A dyma Rhys felly wedi adfer i safle i'r hyn oedd cyn i Harry ymryd yn y de nôl yn y 50au. Ond yn y pen draw, methodd Harry a thorri crib Rhys. Pan ddaeth y brenin yn ôl i Gymru ar ôl treulio 4 blynedd yn Ffrainc, cytunodd Harry mewn seremoni yng Nghastell Penfro i roi y tiroedd roedd wedi ei concro yn ôl i Rhys. Ond i sicrhau fod Rhys yn gwybod ble roedd o'n sefyll mewn perthynas â'r brenin, bu'n rhaid i Rhys dalu teyrnged i Harry a rhoi gwistlon iddo. Roedd hynny yn cadarnhau fod y Cymro yn cydnabod mae'r brenin oedd y pen arglwydd. A gan fod pob un o'r llywodraethwyr Cymreig yn gorfod cydnabod awdurdod brenin Lloegr, roedd hyn yn rhoi cyfle i frenhinoedd fel Harry'r Ail ymyrryd yn helaeth yng ngwleidyddiaeth Cymru. O ganlyniad roedd Harry dal yn awyddus i dywelu'r Cymru. Ond mae'n bosib i fod wedi penderfynu erbyn hyn na fydda dullia milwrol yn gweithio, a hynny oherwydd methiant ei ymgyrch fawr ar y Berwyn. Ond digwyddiadau yn Iwerddon oedd yn bennaf gyfrifol am dro pedol Harry. Pan gafodd Dermot McMurray, brenin Leinster, ei yrru allan o Iwerddon gan ei olynion, penderfynodd fynd i Ffrainc i ofyn am gymorth gan Harry'r Ail. Rhoddodd y brenin yr hawl i Dermot recriwtio milwyr eingl Normanaidd yng Nghymru. Cafodd y penderfyniad yma effaith pellgyrhaeddol, oherwydd yn fuan iawn trodd yr ymyraeth yma yng ngwleidyddiaeth Iwerddon gan uchelwyr Lloegr yn oresgyniad a fyddai'n newid hanes yr ynys am byth. Erbyn ail hanner y 18fed ganrif, pan mae'r Arglwydd Rhys mewn grym yn y deheubarth, mae fe'n cael ei boeni gan arglwyddi Normanaidd a oedd wedi sefydlu mewn llefydd fel Penfro a Hwlffordd ac yn y blaen. A be mae'n neud â nhw? Mae'n annog nhw i fynd i Iwerddon. I chwilio i ffortiwn fanni. A maen nhw'n gwneud hynny, wrth gwrs. Roedd un o'r uchelwyr hynny, marchog o'r enw Strongbow, sef Richard Wyn Jones, Arglwydd Cas Gwent, wedi priodi merch Dermot, Aoife, ac ar ei farwolaeth wedi etifeddu holl diroedd Dermot yn Iwerddon. Bryd hynny, mi wawriodd ar Harry'r Ail fod llwyddiant Strongbow a'r eingl Normaniad yn Iwerddon wedi mynd tu hwnt i'w reolaeth a bod nhw'n rym annibynnol peryglus ar gyrion ei diroedd. Ym 1771, roedd Harry'r Ail ar ei ffordd i Iwerddon i geisio sefydlu i awdurdod yn y fan honno, ac un o'r pethau mae'n neud yw penderfynu dod i delerau a Rhys, lle roedd Harry yn derbyn conquestau Rhys, yn lle trio
troi'r conquest yna nôl a chefnogi'r merswyr, mae Harry wedi penderfynu bod y merswyr yn fwy o fygythiad iddo fe nag yr oedd Rhys ei hunan, a felly Rhys sy'n elwa ar anturiaethau'r merswyr yn Iwerddon ac ar newid agwedd y brenin tuag ati nhw. Aeth Harry i Gastell Penfro a chadarnhau mae Rhys oedd yn berchen tiroedd deheubarth. Un arall oedd yno'r diwrnod hwnnw oedd Strongbow, ac mi gytunodd o i ildio i Harry'r holl diroedd Gwyddelig yr oedd wedi ei concro. O ganlyniad, croesodd Harry i Iwerddon mwyn rhoi stamp awdurdod ar y tiroedd Gwyddelig oedd bellach yn ei feddiant. Fo oedd y brenin cyntaf o Loegr i droedio tir Iwerddon. Allech chi ddweud felly bod antur Rhys, yr Arglwydd Rhys, yn hyla neu'n annog marchogion Normanaidd i fynd i Iwerddon, bod hwnna'n ddechrau'r stori drist perthynas Lloegr a Iwerddon, gwreiddiau Cymreig sydd â fe, so waith, ond bod hwnna wedi dod yn rhan yn y pen draw o arystyngiad Cymru, oherwydd oedd gallu brenin Lloegr i ddod â llongau, ddod â adnoddau o ddilyn, yn gwbl allweddol i'r ymdrechion nes ymlaen i ddarostwng teyrnas neu Tywysogaeth Gwynedd. Dim ond am 6 mis yr arhosodd Harry'n Iwerddon, ond mi newidiodd y cyfnod yma hanes Iwerddon am byth. Llwyddodd Harry i sefydlu awdurdod brenhinol dros yr ynys, barod tan 1922. Chwe mis ar ôl ailafael yn ei dirodd yn Iwerddon, cynhaliodd Harry gyfarfod arall efo Rhys. Y tro yma yn Halacharn. Roedd hwn yn gyfarfod allweddol yng ngyrfa'r Arglwydd Rhys. Cafodd ei benodi'n istus yr holl ddeheubarth gan y brenin, hefo cyfrifoldeb dros bob un o arglwyddi Cymreig y de. Roedd Harry'r ail yn ddigon parod i ddod ac i ryw fath o ddealltwriaeth diplomatig felly ar Arglwydd Rhys, ac oedd hwnnw yn ddigon o realist ac yn ddigon craff hefyd i gymryd mantes o hyn. Mae'r gair istus yn awgrymu fod y brenin yn gweld Rhys fel dirprwy iddo, yn union fel y byddai prif istus Lloegr yn goruchwylio llywodraeth frenhinol y deyrnas honno yn absenoldeb y brenin. Dyma brawf pellach felly fod Rhys yn gwbl barod i gydnabod awdurdod y brenin drosto. Ar y llaw arall, roedd manteision amlwg i Rhys o gael heddwch a chydweithrediad efo brenin Lloegr. Mae'r ffaith i fod yn barod i blygu glin i Harry'r ail ar ôl iddo fe ennill i diroedd yn dangos bod na wedd bragmataidd, i fod yn rhywun oedd yn ceisio adeiladu i'r dyfodol, oherwydd roedd y cyfnod o heddwch sicrhawodd ar ôl dod i gytundeb a Harry yn rhoi cyfle iddo fe aildrefnu i diroedd, trio gosod deheubarth ar sylfaeni cadarnach. Ar ôl degawda o rofela, roedd Harry'r ail, un o frenhinoedd mwyaf pwerus Ewrop, wedi gorfod cydnabod grym yr Arglwydd Rhys. Roedd hwn yn gyfle perffaith i Rhys i gadarnhau a sefydlogi ei diroedd, unwaith ac am byth. Am Henarth, mae'r artist Ifor Davies yn gweithio ar ei bortread diweddaraf. Yr Arglwydd Rhys yw hwn yn edrych yn graff, achos oedd e'n dda iawn at trefnu pethau rhwng uchelwyr y wlad yn hytrach na gymladd. Ac hefyd dwi moyn rhyw fath o wyneb artistig neu poetig, achos mae'n amlwg bod diddordeb da gan y pethau yna.
Fe ddechreuais i'r gynfas hyn a dystodi'r ceffil yn hwn, a mae'r ceffil, wrth gwrs, ar gopa helm Arglwydd Rhys. A gweithio o'r ceffil lawr trwy wyneb Arglwydd Rhys. A wi am wneud y wyneb dyst ymddangos braidd, nid fel ysbryd yn gwmws, ond rhywbeth sydd yn dod mas o'r hen gynfas hyn wedi gweithio mwy ar y gynfas nag ydw ar y wyneb, wedi gwir, i gael e'n rwth ac i gael lliwiau melynedd ynddo. Roedd y berthynas rhwng Rhys a Harry'n yn gymleth. Fod Rhys wedi herio awdurdod y brenin yn gyson, fo oedd yr unig un oedd yn gymwys i fod yn istus ar Gymru. Yn ystod y degawd nesaf, mi ddangosodd y tywysog ei deyrngarwch i Harry sawl gwaith, gan anfon ei fab ei hun hyd yn oed i wasanaethu'r brenin. Fe gododd gwrthryfel mawr yn erbyn y brenin wedi arwen gan ei feibion a'i wraigel yn o Aquitaine. Ac yn y gwrthryfel yna, i ni'n gweld Rhys yn anfon un o'i feibion, Hywel Sais, i ymladd ar ochr y brenin. Roedd Hywel wedi bod yn wystl gyda'r brenin yn Lloegr am rai blynyddoedd cyn i'r cytundeb gael ei wneud, a mae'n debyg yn ôl un ffynholaeth bod wedi colli Gymraeg, dysgu Saesneg yn unig yn sgil y cyfnod yna, dyna pam yn cael ei alw yn Hywel Sais, a roedd yn aros yn deyrngar iawn i'r goron ar hyd ei oes. Felly dyna un enghraifft, ond mae Rhys ei hunan yn fodlon mentro i faes y gad ar ochr y brenin mewn brwydr yn Tutbury ym 1704. A mae hynny'n dangos eto mor barod oedd Rhys i gefnogi i Benarglwydd yn Lloegr, dipyn o dro ar fyd o gymharu a'i wrthryfeloedd yn y blynyddoedd blaenorol. Mae gwaith archeolegol yng Nghastell Tutbury wedi darganfod y ffos oedd yn rhan o amddiffynfeydd y castell pan fe'r Arglwydd Rhys yn ymosod arno. Mae olion y capel yng nghanol y castell hefyd yn dyddio o gyfnod yr Arglwydd Rhys. Fod Tutbury yn enghraifft o'i cydweithrediad, doedd y berthynas bob amser ddim yn hawdd rhwng Rhys a Harry'r Ail. Eto i gyd, roedd Rhys yn barod i ddysgu ac elwa ar y dylanwadau ar Gymru ddaeth yn sgil Harry'r Ail a'r Engl Normaniaid. Un o'r dylanwadau pennaf oedd trefi, pethau prin yng Nghymru. Roedd Rhys wedi sylweddoli gwerth y rhain fel canolfannau masnachol a gweinyddol. Mae Aberteifi yn enghraifft dda o hynny. Ar ôl sawl ymgyrch, cafodd y dref ei chipio'n derfynol gan Rhys yn 1165, a'i throi'n fath o brifddinas ar gyfer y deheubarth newydd. Hynny, wnaeth o ddim troi ei gefn yn gyfan gwbl ar ei wreiddiau. Roedd o'n dal i ymweld â Chastell Dinefwr, prif lys deheubarth yn ôl Gerallt Gymro a llyfrau cyfraith Cymru. Roedd Dinefwr yn fan amddiffynol pwysig ac yn sefyll yng nghadarnle traddodiadol y teulu yng Nghantref Mawr. Felly, pam bod y llecyn yma mor bwysig fel man amddiffynol? Wel, mae'n cynnig un peth allweddol. Mae fe'n sefyll ar gribyn naturiol sy'n rhoi golygfaidd da i chi dros y Ffryn Tywi a'r ardaloedd cyfagos. Ac mae'n fan hawdd iawn i amddiffyn, wrth gwrs. Ac felly yn naturiol mae wedi cael ei defnyddio fel safle'r castell yma. Ond yn cyd-destun yr ardaloedd o gwmpas y castell, mae'n bwysig i sylweddoli fod yna gair sy'n dyddio i'r oes haearn dim yn bell o'r castell. Mae yna gair Rhufeinig jyst lawr yn Parc Dynefwr yma. Ac felly mae'r lle yma, am ryw reswm, wedi dynnu bobl ers ganrifoedd lawer i godi ceirau i amddiffyn ei hunain. A wedyn pam bod o mor bwysig yn benodol wedyn i'r Arglwydd Rhys? Wel, roedd ei deulu wrth gwrs wedi sefydlu ei hunan yma yn ôl traddodiad, tybeth ganrifodd lawer cyn dydd yr Arglwydd Rhys. Oedd ei llinach ei deulu yn mynd nôl mor bell Rhodri Mawr Hywel Dda. Mae'n debyg wedi sefydlu'r castell gyntaf yma. So falle am resymau teuluol oedd y lle yma'n bwysig iddo.
Ond yn bwysicach na hynny hyd yn oed, mae'r ardal yma'n cynnig rhywbeth ar ochr mirlwrol sy'n bwysig. Mae'n agos iawn i mynyddoedd gogledd Sir Gyfyrddin, lle hawdd iawn i ddianc mewn amseroedd y drabini, ac eto mae'r lle mae'n naturiol yn hawdd iawn ddiffyn, ac felly i ddyn sy'n eisiau adeiladu deyrnas, mae eisiau lle fel un fel Cadarnle, mae'n lle saff i chi i fynd iddo mewn amseroedd caled. Eto, does dim amheuaeth fod Rhys am weld Aberteifi yn symbol o rym newydd. Ailgododd y castell mewn carreg yn hytrach nag o bren a phridd yn unig, y tro cyntaf i dywysog Cymreig adeiladu castell o'r fath. Un enghraifft oedd Aberteifi o blith sawl castell a gododd Rhys o amgylchediroedd i gryfhau ei dywysogaeth. Ond nid fel mesur amddiffynol yn unig y cafodd castell Aberteifi ei godi. Gallwn ni ddim ond tybio taw ar y safle yma, ac yn ffitio mewn i safle tebyg i'r hyn sydd tu cefn ni yma heddi, oedd castell yr Arglwydd Rhys. Chydig o olion sydd ar ôl erbyn hyn. Ond mae yna un gyfeiriad yn disgrifio lle ysblenydd. So hoffwn ni feddwl bod castell crand gyda fe. Mae yna beth gwaith archeolegol wedi bod yma'n ddiweddar. Be mae hwnna wedi ddarganfod ynglyn â'r safle? Wel, dim ond dechrau mae'r astudiaeth mewn gwirionedd o safbwynt archeolegol, ond fe fuodd na chydig o gloddio yn ymyl y stryd fawr tu allan i fur y castell, ac byth darganfuo nhw yna oedd seiliau walydd trwchus iawn yn dyddio nôl i'r Oesoedd Canol, ac mwy na thebyg hen waliau y porthdy neu prif fynedfa'r castell oedden nhw yn wynebu'r cei ar yr Afon Teifi. Ac felly mae'n amlwg fod llawer mwy o dan y ddaear yma nes i ar y wyneb, ac mewn blynyddoedd ddod, dwi'n wir yn gobeithio fe welwn ni'r cyfrinachau yn cael ei datgelu a cael ei esbonio. Roedd castell Aberteifi yn diogelu gafal Rhys ar y dref a'r cyffinia. Ond roedd y castell hefyd yn dangos mewn ffordd weladwy iawn pa mor rymus oedd y tywysog. Yn anad dim, roedd yn arwydd clir o'i benderfyniad i fuddsoddi yn y dyfodol ac i ddal ei afal ar Geredigion. Roedd y castell hefyd yn cynnig llwyfan cyhoeddus i arddangos ei fri a'i awdurdod. Ym 1976, mae Rhys yn cynnal gwledd adeg yn Nadolig, lle roedd cerddorion a beirdd wedi cael eu gwahodd o nifer o wledydd yn arbennig o Gymru. Ac wrth gwrs, y wledd honno sy'n cael ei chofio fel yr Eisteddfod gyntaf yn hanes Cymru. Ac mae'n amlwg bod Rhys eisiau cael ei weld fel noddwr diwylliant. A mae'n ddiddorol i fod wedi rhoi cadair i'r cystadleuwyr, wel, i'r enillydd mewn cerddoriaeth, rhywun o'i lys ei hunan, mae'n debyg, dyn ifanc, a hefyd cadair arall am gerdd dafod, am farddoniaeth i bobl o Wynedd. Felly mae'n cael ei rannu'n gyfartal rhwng de a gogledd. Ond yn ôl Chronicle, fe gyhoeddwyd y wledd yma blwyddyn ymlaen llaw yn Iwerddon a wledydd Prydain ac hyd yn oed ymhellach i ffwrdd. Roedd derbyn cadair yn anrhydedd fawr gan fod statws uchel yn perthyn i gadeiria yn yr Oesoedd Canol. Fel rheol, roedd pawb ond y tywysog yn eistedd ar lawr neu ar fainc. Does neb yn siŵr yn union sut y dath y syniad yma i Rhys, fe awgrymodd y diweddar athro Ceirwyn Williams, taw falle syniad o ogledd Ffrainc oedd e. Roedd gwleddau gyda cherddorion a beirdd o'r enw Pwy yn cael ei cynnal yn y rhannau hynny. Falle rhywbeth o'r cyfandir oedd e. Ond beth bynnag oedd y syniad, mae'n amlwg bod yr Eisteddfod yma yn ffordd i Rhys dangos i rym, dangos i safle, ac mae'r ffaith mae yn Aberteifi y math hyn yn dangos pwysigrwydd y dre honno iddo fe ac i'r deheubarth newydd yr oedd yn gyfrifol am ei greu. Trwy gynnal o'r wyl yn ei gastell yn Aberteifi a rhoi cadar yn wobr i'r enillwyr, mae'n amlwg bod Rhys yn ceisio meithrin delwedd fel noddwr diwylliant amlwg. A drwy efelychu gwyliau tebyg yn Ffrainc, dangosodd Rhys i fod yn gallu plethu'r hen a'r newydd, yr estron a'r brodorol.
Bu cyfarfod pwysig yn eglwys Llansanffraid Cwm Deuddwr ger Rhyd yr Gwy yn 1804. I'r fan yma y daeth yr Arglwydd Rhys ag aelodau fyddin i wneud cyhoeddiad arwyddocaol, sef ei fod o a 3 o'i feibion wedi rhoi darna helaeth o dir yn rhodd i Urdd y Sistersiaid i adeiladu mynachlog yn Ystrad Fflur, a bod y gwaith adeiladu eisoes wedi dechrau. Roedd oblygiadau gwleidyddol amlwg i'r weithred yma. Fel yn achos ailgodi Castell Aberteifi, roedd cefnogaeth y tywysog i adeiladu Ystrad Fflur yn dangos yn glir pwy bellach oedd yn feistr ar Geredigion. Daeth y fynachlog ei hun yn symbol bwysig o'i rym, ac o ganlyniad i hyn byddai dylanwad y Sistersiaid yn drwm ar Gymru wrth i nifer o dywysogion Cymreig fynd ati i efelychu'r Arglwydd Rhys. Pan orffennwyd eglwys yr Abati ar ddechrau'r 10 ganrif ar 10, hefo'i ffordd gorllewinol Romanesg mawreddog, roedd yr adeilad yn ymestyn dros 220 o drydfeddi o hyd, bron mor hir ar eglwys gadeiriol newydd oedd wedi ei chodi yn Hyddewi. At hynny, roedd y siartar oedd yn cofnodi cyhoeddiad y tywysog yn eglwys Llansanffraid Cwm Deuddwr yn arwydd clir o'i awdurdod. Yn y siarter, roedd yn galw ei hun yn Dywysog Cymru. Mae cysylltiad agos wrth gwrs rhwng Rhys ap Gruffydd ac Abati Ystrad Fflur ar Urdd Sistersaidd. Sicr beth sydd yn ddiddorol yw bod e wedi cymryd drosodd noddi y fynachlog. A dwi'n credu y rheswm am hynny yw, os ydych chi'n edrych ar Rhys wrth gwrs fel rhywun oedd yn sicr yn noddi ac yn cefnogi diwylliant a chrefydd Cymreig, mae naws y Sistersiaid yn mynd â chi nôl i'r math o naws oedd yn yr eglwys yng Nghymru cyn hynny yw ardrothwyd dyfodiad Normaniaid. Fi'n credu hefyd, gan fod grym gwleidyddol Rhys ap Gruffydd mor fawr ar un adeg, os bydde fe yn warantu neu yn rhoi tiroedd, ac mae'n amlwg bod e wedi wneud hynny, mae'r siartre yn dangos hynny, mae'n amlwg gyda cefnogaeth felly bydde'r Urdd wrth gwrs yn llwyddo ac yn ffynnu. Mi oedd y Sistersiaid yng Nghymru yn chwarae rôl eitha pwysig o ran gwleidyddiaeth. O'n nhw ynghlwm wrth y sefyllfa gwleidyddol yn ystod y cyfnod. Oedd yna nifer o dau gan gynnwys Aberconwy, Ystrad Fflur yn enwedig, hefyd Glyn y Groes ac yn o blaen. O'n nhw â cysylltiadau digon agos at tywysogion, sef ni'n gweld bod y tywysogion yn dewis cael eu claddu yn y tai a bod y mynachlogydd yn cefnogi y tywysogion a cael eu cosbi oherwydd hynny gan Goron Lloegr. Mae penderfyniad Rhys i ehangu'r fynachlog newydd yn Ystrad Fflur yn enghraifft arall o'i barodrwydd i adeiladu ar yr etifeddiaeth eingl Normanaidd roedd wedi dod yn rhan ohoni. Yn ychwanegol, rhoddodd gyfle iddo ddangos ei gefnogaeth i Urdd Grefyddol Ewropeaidd fwyaf ffasiynol a dylanwadol y dydd. Roedd Ystrad Fflur yn perthyn i Urdd y Sistersiaid, gafodd ei sefydlu'n Ffrainc. Amcan y Sistersiaid oedd dychwelyd at lythyren deddfau Sant Bened, oedd wedi ei llunio'n wreiddiol yn y 6eg ganrif. Roedden nhw'n credu mewn byw bywyd symlach a ffyrach na mynaich Benedictaidd y cyfnod. Yr agwedd biwretanaidd yma sy'n egluro pan fod disgwyl i'r mynech Sistersaidd fynd ati i wneud gwaith corfforol. Roedd hon yn rheol bendant gan Sant Bened, ond roedd hi wedi cael ei hanwybyddu ers canrifoedd gan y cymunedau Benedictaidd aristocrataidd. Am yr un rheswm, roedd y Sistersiaid yn gwisgo abidau o wlân heb ei liwio, yn ytrach na rhai du, gan gael ei galw'n fynaich gwyn oherwydd hyn. Y Normaniaid a ddath ar Sistersiaid i Gymru'n wreiddiol, a byrnyd esgob Normanaidd cyntaf Tuddewi fy'n gyfrifol am ddod â'r Sistersiaid i ddyfed, i'r hendi gwyn ar daf. O'r fan honno y cafodd cymuned gyntaf Ystrad Fflur ei dewis.
Yn bwysicach na hynny, daeth yn fan cychwyn rhwydwaith o fynachlogydd gafodd ei sefydlu a'i noddi gan y Tywysogion Cymreig. Rhwydwaith oedd yn adlewyrchu safle arbennig Rhys ymysg y Tywysogion. A'r eironi yw bod esgob Normanaidd ac hefyd arglwyddi Normanaidd eraill wedi bod yn bwysig i sefydlu'r urdd, ond Tywysogion Cymru, fel Rhys ap Gruffydd, nath yn siŵr bod nhw yn llwyddo. Yn yr achos yma, roedd Rhys yn arloeswr, ac roedd ei ddylanwad yn drwm ar lwyddiant y Sistersiaid yn y Gymru Gymreig. Yn ychwanegol, cafodd ei gefnogaeth i'r mynaich gwyn ganlyniadau ymhell y tu hwnt i ffiniau deheubarth. Roedd Rhys wedi gosod esiampl bwerus, a cafodd mynachdai ar hyd a lled Cymru ei sefydlu. O gair lleon i glyn y groes. Cafodd tirlun crefyddol Cymru ei wedd newid gan y Sistersiaid. Mai yn Ffrainc oedd gwreiddio'r urdd, derbyniodd groeso brwd gan Rhys a'r Tywysogion eraill. Roedd y tai newydd yma'n adlewyrchu grym a briau noddwyr, ac hefyd yn dangos pa mor barod oedd y Tywysogion i uniaethu hynny'n hefo diwylliant crefyddol Ewropeaidd. Un arall o'r abatai gafodd ei sefydlu gan Rhys oedd Tal y Llychau, ddim yn bell o Gastell Dinefwr. Ond fod yr abati yma hefyd a'i wreiddiau'n Ffrainc, doedd Rhys ddim wedi anghofio am draddodiadau crefyddol Cymru. Roedd yn fawr iawn ei barch tuag at Dewi Sant, er enghraifft. Fi'n credu bod cerdd Gwynfawr Brycheiniog falle yn helpu ni fan hyn, oherwydd mae Gwynfawr yn sôn fod Rhys wedi amddiffyn hawliau Dewi ar 11, a mae'n dradd tebyg fod y gerdd hir i Dewi, y canu, wedi cael ei chanu ym mhresenoldeb Rhys, nid fan hyn yn anffodus, ond yn Llandewi Brefi. Felly roedd yna gysylltiad bod Rhys ei hunan yn teimlo bod yna gysylltiad arbennig rhwng o fe a'r Nawdd Sant. Doedd cysylltiadau Ewropeaidd yr abatai newydd ddim yn ei rhwystro rhag tyfu'n sefydliadau cwbl Gymreig. Cymru oedd yr rhan fwyaf o'r myneich, ac roeddwn nhw'n awyddus i gefnogi'r Tywysogion a hybu'r diwylliant Cymreig. Roedd ein arferiad gan fynaich yr Oesoedd Canol i gadw blwyddiadur o'r hyn oedd yn digwydd yng Nghymru'n flynyddol, rhyw fath o ddyddiadur cenedlaethol. Mae yna ddau ryddodiad, dau deulu i weud y gwir o lawysgrifau yn gysylltiedig â ysgrifennu hanes Cymru yn y 12fed ganrif a'r 13fed ganrif ar 10. Traddodiad Lladin, sydd yn gysylltiedig â Dewi, a'r llall wrth gwrs yn draddodiad Cymreig sydd yn gysylltiedig ag Ystrad Llŷr, enghraifft bit y Tywysogion. Felly roedd yna gysylltiad, a dwi'n siŵr yn hunan bod hyn yn beth mwy cyffredin lle mae'r Sistersiaid yn y cwestiwn yng Nghymru, bod nhw wedi Cymru drosodd. Hof Cenedl mewn ffordd oddi wrth yr hen fam eglwysi. Yn ychwanegol at ddatblygu ysgol heictod Cymreig, roedd y mynaich hefyd yn cyfrannu at ddatblygiad economaidd y wlad, trwy gadw gwartheg ar raddfa eang ac arloesi yn y fasnach wlân. Mae archeolegwyr wedi darganfod gwir faint yr abati yn Ystrad Fflur. Mae'r olion yn dangos fod gan y mynaich felin enfawr ar y safle i drin mwyn haearn. Be dyn ni'n weld yn fan hyn ydy melin. A melin, dim melin hyd ydy hwn fel fysa pobl yn meddwl am melin, ond melin ar gyfer malu'r mwyn haearn. Da ni wedi gweld y pylla lle oedd nhw'n cloddio hwn allan, a mae'n cael ei ddod i fan hyn i falu, i creu arfa neu be bynnag oedd eisiau ei wneud. Be sy'n bwysig ydy bobl yn meddwl am abatai neu mynachloc, ydy bod o ddim just yn rhyw eglwys mawr, fod yna fwy o bethau'n digwydd fel Sistersiaid yn rhedeg pethau fel edrych ar ôl y gwartheg neu edrych ar ôl ceffylau. Ac yn ei pethau fel hyn, maen nhw'n cael eu pres o lot o lefydd gwahanol, a mae hwn yn esiampl da o melin mwyn haearn.
Beth maen nhw'n mynd i wneud, dwi'n credu, yw darganfod dros yr cyfnod, falle 20 mlynedd nesaf, yr holl adeiladau oedd wedi sefydlu fan hyn yn ardal yr Abati. Dechrau fan hyn gyda'r felyn, er enghraifft, oedd hwn yn cael ei rhedeg gan dŵr oedd yn llifo mewn ar troi'r olwyn, oedd yn gallu malu blawd, oedd yn cael ei defnyddio ar gyfer malu'r haearn hefyd i greu nwyddau iddyn nhw eto. Hefyd, yn canol yr Abati, maen nhw'n disgwyl darganfod yr ysbyty ble oedd yr mynachlod yn cael ei drin pan oedden nhw'n sâl. A dwi'n credu byddwn ni'n gweld bod y lleoliad yn cynnwys y holl math o bethau byddwch chi'n darganfod mewn pentref. Roedd cyfraniad y Systersiaid at feithrin y cof am hanes Cymru yng nghyfnod y Tywysogion yn allweddol. Roedd ei cyfuniad o'r hen a'r newydd yn adlewyrchu uchelgais yr Arglwydd Rhys i adnewyddu a chryfhau deheubarth fel tywysogaeth Gymreig. Trobwynt arall y mywyd Rhys oedd marwolaeth Harri'r Ail yn Ffrainc. Pan daeth Richard yn frenin fel olynydd i Harry, daeth yr heddwch rhwng Rhys a'r goron i ben. Aeth o ati'n syth i ymosod ar diroedd yr Eingl Normaniaid yn ne-orllewin Cymru, gan goncro a chipio sawl castell. Llwyddodd hefyd i roed Caerfyrddin, prif ganolfan y goron yn y rhanbarth o dan warchau. Ond buan iawn y danfonodd Richard fyddin i Gymru i ddatrys y broblem. Arweiniodd John ei frawd iau fyddin i ddeheubarth, ac o weld y bygythiad, cytunodd Rhys i godi'r warchau ar Gaerfyrddin ac i fynd i lys y brenin yn Rhydychen. Ond ar ôl iddo wneud hynny, gwrthododd Richard ei weld, a bu'n rhaid i Rhys deithio adra wedi'w fychanu. O ganlyniad, mi ailgydiodd Rhys yn ei ymosodiadau ar gestyll y brenin, gan gipio San Clair a'i roi i'w fab, Hywel Sais. Yn ystod y cyfnod yma, y gwelwyd y drydedd groesgad. Roedd byddinoedd o filwyr Cristnogol yn benderfynol o gipio Jerusalem yn ôl o ddwylo'r Mwslemiaid. O ganlyniad, roedd Richard yn absennol o Loegr am y rhan fwyaf o'i deyrnasiad, ac roedd ymdrechion ei ddirprwyon i gadw'r heddwch yng Nghymru yn aneffeithiol. Un o'r dirprwyon hyn oedd clerc brenhinol o'r enw Gerald de Barry, neu, fel yr ydym yn ei adnabod heddiw, Gerallt Gymro. Neb llai na Nest, Modryb Rhys, oedd ei nain. Clerigwr oedd Gerallt, ac ysgolhaig oedd wedi cael yr addysg gorau posibl yn yr ysgolion yn Lloegr ac ym Mharis. Oedd Gerallt yn ysgrifennwr proffesiynol i bob pwrpas, ynde, a mi ysgrifennodd ar nifer helaeth dan gomisiwn a dan ei ddiddordeb ei hun, ond ych chi yn teimlo fod ei lyfrau ar Gymru yn beth oedd eisiau ysgrifennu. Gerallt Gymro oedd y cyntaf erioed i sgwennu llyfrau am Gymru a'i phobl. Mae o'n llwyddo i greu portread bywiog a chraff o Gymru ar ddiwedd y 18fed ganrif. Wrth gwrs, tydi ei waith ddim yn rhoi darlun cyflawn a di-duedd i ni o Gymru'r cyfnod. Er ei fod yn chwarter Cymro o ran tras, perthyn i'r Eingl Normaniaid oedd Gerallt yn y bon. Ond yn ei lyfrau, sydd yn cael ei cadw heddiw yn y llyfrgell Brydeinig yn Llundain, mae Gerallt yn dangos fod y Cymru'n genedl ar wahân yn oes yr Arglwydd Rhys. Rhyw fath o trafalog gan ddyn dysgedig diddorol ydy hwn. Mae'r llyfr yn dal yn ddiddorol fel disgrifiad o Gymru gan unigolyn personol ar adeg arbennig. Nawr, wni ddim fydda haneswyr yn derbyn pob peth sydd yno fel dystiolaeth sicr, ond dyna beth ydy trafalog, mae'n debyg llyfr taith ynde. Mae yna ddwy ochr i gymeriad y Cymru yn ôl Gerallt. Dau o'i rhinwedda oedd ei bod nhw'n ymladdwyr da a'i bod yn groeshawgar. Ar y llaw arall, roedd gan y Cymru wendida difrifol. Anwadalwch a thorri llwon. Ffreo gweidlyd dros etifeddu tiroedd a phriodasa anghyfreithlon yng ngolwg yr eglwys, wrth iddyn nhw fyny priodi eu perthnasa agos. Gallai Gerallt fod yn sôn am deulu'r Arglwydd Rhys ei hun.
Roedd perthynas Rhys a'i feibion yn mynd o ddrwg i waith. Roedd yr rheini'n cynllwynio'n ei erbyn, a hynny oherwydd pwnc llosg yr olyniaeth. Pwy wedi'r cyfan byddai'n rheoli deheubarth ar farwolaeth eu tad? Un o'r gwendidau yn y drefn oedd hwnna'n wir yn Iwerddon hefyd, bod meibion ychydig iawn o gariad brawdol o trwngddi nhw, ac oedd y traddodiad yma o roi bachgen ifanc mas i deulu arall, ar faith fel bydau, mwyn creu gyda gwir mawr eraill y deyrnas. Ond beth oedd e'n gwynychu, wrth gwrs oedd y berthynas rhwngddo chi a'ch brawd. O'ch chi'n ymal iawn yn teimlo llawer iawn mwy o deyrngarwch, at dyn arall o'ch chi wedi cael eich codi gydag yn lyd ad nag at eich brodyr naturiol eich hunan. Mae'n eitha tebyg bod Rhys, falle am y tro cyntaf ymhlith Tywysogion Cymru, wedi penderfynu mai I fab hynna cyfreithlon ddyle ei olynu, Gruffydd. Y broblem oedd bod ganddo fe fab hun nag Maelgwn, oedd yn anghyfreithlon yng ngolwg o'r eglwys, a roedd Maelgwn yn teimlo ta fe ddyle fod yn olynydd i'r tad. Wel, roedd y ddau yma yn dechrau ymladd yn erbyn I gilydd a thynnu I brodyr I mewn i'r ymgecri yma yn ystod y blynyddoedd ola. Yn wir, cafodd Maelgwn ei garcharu gan ei dad yng Nghastell Dinefwr am gyfnod. Roedd y ffaith fod Rhys yn dad I lawer iawn o blant hefyd yn ychwanegu at broblemau'r etifeddiaeth. Ar un adeg mae'r Arglwydd Rhys ei hunan yn cael ei ddal gan ddau o'i feibion a'i garcharu yng Nghastell Nanhyfer yn Sir Benfro. Felly mae yna dipyn o droion yn y blynyddoedd ola yma, ochr yn ochr ar ymgyrchoedd eang yr oedd Rhys yn ei harwen yn erbyn y merswyr a'r goron. Dyma ddechrau'r diwedd i'r Rhys. Rhyfel yn erbyn yr Eingl Normaniaid a checri teuluol. Fe barodd y rhyfela a'r ymgecri gweddill y deyrnasiad, gan arwain y pen draw at chwalu deheubarth fel Tywysogaeth Unedig am byth. Pam felly y penderfynodd yr Arglwydd Rhys ail ddechrau'r rhyfela gyda brenin Lloegr? Un ateb posib yw ei fod am geisio tawelu'r dyfroedd o fewn ei deulu ei hun. Neu efallai ei fod yn gobeithio y byddai ehangu ffiniau deheubarth yn rhoi i'w feibion yr hyn roeddwn nhw ei angen, sef antur a thiroedd. Ar sawl cyfri, I ni'n cofio am yr Arglwydd Rhys fel tywysog Ewropeaidd, modern, yn noddi'r crefyddol newydd, mabwysiadu dulliau milwrol newydd, ond roedd rai agweddau eitha traddodiadol iddo fe hefyd. Un o'r reini oedd y ffaith bod ganddo fe blant gan nifer o wragedd gwahanol yn ôl rai ffynonellau, hyd at 19 dwi'n meddwl o blant I gyd. A roedd hynny yn cymlethu'r sefyllfa ynglyn â'r olyniaeth a'r ymgyprus am yr olyniaeth, bod yna gymaint o feibion ganddo fe, a roedd hynny'n gwanhau deheubarth, mae'n amlwg. A roedd y blynyddoedd ola yma felly yn drwm dan gysgod yr ymrafel am yr olyniaeth, ac roedd hynny yn deillio yn rhannol o'r ffaith bod Rhys yn debyg I Owain Gwynedd er enghraifft wedi cael cymaint o blant. A cyntaf erbyn hynny tua 65 mlwydd oed, yn hen ŵr wedi cael llon bol ar ymgecru ei feibion, arweiniodd yr Arglwydd Rhys ei ymgyrch fawr ola. Ymosododd ar y castell brenhinol yma yng Nghaerfyrddin, a llosgi'r dref i'r llawr. Ar ôl hynny, trechodd Rhys Roger Mortimer, Arglwydd Wigmore, cyn cipio castell William de Breose, Arglwydd Aberhonddu yng Nghastell Paen. Bu farw Rhys y flwyddyn ganlynol ar yr 8 ar 20 o Ebrill 1197. Mae Rhys o Gruffydd, wrth gwrs, wedi cael ei gladdu yn Eglwys Prydferol, sydd ewi. Dyw'r man union ddim I weld, mae'n amlwg fod e'r rhwle o flaen yr allor fawr, a felly mewn man pwysig iawn.
fel y byddwch chi'n disgwyl o rywun o'i ryme ac hefyd rhywun falle oedd mor bwysig fel noddwr i'r Eglwys Gadeiriol hon. Ond pam yn union, mae yna hanes wrth gwrs ac amgylchiadau anarferol i gladdu a marwolaeth Rhys. Mae'n amlwg i fod, os nad yn uniongyrchol, falle wedi annog i feibion i aflonyddu, os gallai dweud hynny, Esgob Tyddewi, bod nhw wedi halio hwnnw allan o'i wely, a bod e ddim wedi maddedd o nhw, ac yn sicr nath e ddim maddau wrth Rhys, achos nath e i esgymuno fe. Ac wrth gwrs, oedd e dan esgymuniad pan fydd e farw. Ac mae'n amlwg bod yr esgob ddim yn mynd i ganiatáu e gael i gladdu yn ei Eglwys Gadeiriol ei hunan, os nad oedd rhyw fath o benid wedi cael i gyflawni. A'r penid oedd, wrth gwrs, bydd rhaid ffynellu y corff cyn cael claddu. Fe wnaethpwyd hynny, fe gladdwyd e, ac wrth gwrs, pan ych chi'n edrych ar y cerddi Lladin neu'r cerddi Cymraeg sydd yn farnadau i'r Rhys, os y ddim sôn am hynny, dim ond canu moliant maen nhw. Roedd un o'r galarnadau yn ei gymharu â Chesar, Arthur ac Alexander Fawr. Ond efallai mae'r bardd cynddelw brydydd mawr lwyddodd i grynhoi camp yr Arglwydd Rhys ora, gan ddweud, gwarchododd yr amddiffynwr gwych, fawredd deheubarth. A dyna oedd blaenoriaeth y tywysog ar hyd ei oes, adfer ac atgyfnerthu ei dywysogaeth gynhenid. Ac mwyn cyrraedd y nod, bydd rhaid iddo ymladd yn ddygyn. Dwi'n credu bod Rhys yn cynrychioli rhyw fath o drobwynt yn fwy cyffredinol. Yn yr ystyr i fod yn fwy agored i ddylanwadau o'r tu allan i Gymru, efallai na'r un tywysog o'r blaen. Mae hynny'n cael ei weld yn rhannol yn y ffordd mae'n adeiladu cestyll, mae'n carreg fel Aberteifi, rai o'i ddilliau ryfela. Ond hefyd mae'n cael ei weld yn ei nawdd i'r urddau crefyddol. Rhys yw'r tywysog y cyntaf mewn gwirionedd i sefydlu tai crefydd sy'n perthyn i nifer o urddau gwahanol, urddau a'i gwreiddiau ar gyfandir Ewrop. A mae'n cofleidio'r datblygiadau yma ac yn rhoi hwb iddyn nhw ar ei diroedd, a mae tywysogion eraill yn efelychu ei esiampl. Felly mae yna elfen o dynasau Rhys sy'n dangos parodrwydd i fodorneiddio i dderbyn dylanwadau Ewropeaidd i raddau pellach nag y welwyd o'r blaen. Fod Rhys wedi ymdrechu'n galad i fodorneiddio ei dywysogaeth, wnaeth o ddim llwyddo i sicrhau olyniaeth drefnus. Roedd yna fwy o ymladd rhwng ei feibion ar ôl ei farwolaeth, a cafodd ei deyrnas ei rhannu am byth. Yn y gogledd yn y cyfamser, roedd yna arweinydd ifanc o'r enw Llywelyn ap Iorwerth yn paratoi un o'r holl dywysogion Cymreig a chael ei gydnabod fel Tywysog Cymru.